Shalom ras selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen kami i bas Tuhan. Kita bertemu kembali i bas kita mempersiapken dirita lako si renungken Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas Minggu tanggal 22 September tahun 2024, Minggu notoken serayan. Kekelengen kami kerina, tentuna i bas kita ngaloken kata enda, mbelin kal dampakna ngubah kerina caranta berpikir, nentuken pilihan ras pe menerapkan hati yang begitu tulus untuk banci notoken serayanta si enggo ipilih i tengah-tengah runggunta guna melayani Tuhan ras kita. E maka, sebelumna sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi kegeluhenta ras kita ertoto. I bas kami iajarkenNdu erpalasken kebenaren kataNdu, Tuhan, enda jadi sada kemalemen ate kal man kami, gelahna kami pe tetap erpengarapen ras mindo perkuah ateNdu, itegu-teguNdu kami gelah ipengasup kami nggeluh i bas kebenarenNdu. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan khotbah minggu enda, Matius 12 ayat 15 seh ku bas ayat 21, bagenda katana. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten, jenari ipersingetina gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Yesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken pe KesahKu man baNa, janah Ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo Ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo Ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenNa, lampu si melip-elip la inimpetiNa. La Ia erngadi-ngadi seh menang ibahanNa keadilen e, janah i bas Ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita memasuki Minggu notoken serayan Tuhan. Perpulungen kekelengen kami, i bas kegeluhenta sebagai manusia tinepa Dibata, kai nge si lit i bas ukurta adi ibelasken kerna serayan Tuhan? Enda tentuna masih hangat dalam pemikirenta. Mbaru denga kal kita dung enda penangkuhen pengukuhen serayan Tuhan i tengah-tengah gerejanta, bahkan enggo ka enda lit si dung menentuken pilihen ise si menduduki dahin pelayanen i bas BPMR i bas runggunta. Jadi adi ngerana kita kerna serayan Tuhan, uga nge pengangkanta kerna serayan Tuhan e? Apakah serayan Tuhan banci sikataken si erkhotbah, si mereken kesimpulen bas PA atau PPJJ ras si debanna? Memang tuhu-tuhu bagian daripada pelayanen sekalak serayan Tuhan la terlepas bagi kai si ikataken kita erberita kerna kebujuren ras pe keleng ate Dibata bahkan kuasa Dibata i bas kegeluhen sebagai pelayan Tuhan. Serayan e i bas ia ndahiken dahinna tentu labo hanya berpatokan kepada hikmat si lit i bas ia, ntah pe i bas dirina secara pribadi sebagai sumber kekuatenna, atau pe enda sumber kekuatan memang berasal dari Tuhan, tapi mbelin kal i jenda topangen pertotonta nandangi serayan Tuhan, gelah pelayanen serayan Tuhan e tetap teridah, tetap mengutamaken sura-sura Dibata i bas ia ndahiken dahinna. Gelah serayan e tetap ergiah-giah i bas nehken peraten Tuhan, perlu kal kita notoken ras mendukung bahkan menghargai ia selaku serayan ni Dibata. E maka masuk kita ku bas perikopta, Matius pasal 12 ayat 15 seh 21. Enda tentuna mengingatkan kita tentang peristiwa i ja kalak Parisi ndaram-ndarami kesalahan Yesus. Tentu kesalahan Yesus si idaramina i jenda e mekap kerna kesemalen kalak Jahudi e me kap la ngelakoken sada dahin i bas wari Sabat. E me la banci erdahin ras pepalem kalak si sakit ras si debanna. E maka sura-sura kalak Parisi enda tentu lako nangkap ataupun membunuh Yesus dengan menjebak kesalahan yang dilakukan oleh Yesus. Tapi Yesus pe meteh kerna maksud kalak Parisi si bersekongkol lako munuh Ia, seh maka Ia lawes. Tapi justru nterem kalak ngikutken Ia guna ipepalem. Artina tindaken Yesus i bas Ia lawes nadingken kalak Parisi enda labo mencari aman, tapi justru gelah nehken pebelangken Berita Si Meriah rikutken dahin berita keselamaten si harus ilakoken Yesus i bas dahinNa i bas doni enda. Kehebaten ataupun tindakan Yesus enda nge si tersiar man jelma si nterem, terlebih arah kalak si enggo ipepalemNa. Tapi i bas paksa enda Yesus mpersingeti gelah ula min ituriken kerna Ia. Segelahna ula min kalak reh ndai Ia alu motivasi si salah, terjeng ngarapken kesembuhan fisik. Artina, Yesus melarang orang banyak untuk nuriken ise kin Ia, gelah tersehi lebe dahin si utama emkapen uga maka kalak banci isembuhken jasmani dan rohanina, enda kerinana cara Yesus menyiarkan kabar itu dari pelayanannya. Labo dari babah-babah si perlu enda dari pemberitaan mereka perlu diperbaiki. Tujuan dan motivasi datang kepada Yesus bukan hanya ngarapken kesembuhan fisik, tapi mendapatkan makanan rohani si erbahanca kesembuhan fisik e pe sebagai pendukung i bas ndalanken kerina kegeluhenna. Sebab banci saja enda mengaburkan misi kemesiasenNa reh ku doni enda. E maka itegasken Yesus maka diriNa e me penggenapen dari nubuat Nabi Yesaya. Maka Ia nge persuruhen Dibata si enggo ipilih, si ngkelini dingen si ngena ate Dibata, guna meritaken kebujurenNa man kerina bangsa. Enda banci sioge i bas ayat 18. KerehenNa Ia itandai alu perubaten, ntah pe alu serko ntah ngerana alu sora megang i pasar si meriah, ertina tanpa publikasi kedatangan Kristus ke dunia ini. MisiNa e me guna menegakken hukum ras mereken kemenangen man kalak si la erpengarapen. Kalak si lemah ndapeti dirina megegeh. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si melip-elip la inempetina. Sebab Ia me si mereken pengarapen man kalak si bage enda, i bas ayat 21 jelas kal ikatakenna. Bage pe adi sioge Kuan-kuanen 3 ayat 5 seh 10. Alu perikop enda sada bentuk ajaren man anak perana. I ja ituriken i jenda cara nggeluh kalak si pentar, e me kap ernalem man Dibata, nginget Dibata bas kerina si idahikenna, patuh ia man Dibata, ertina kalak si pentar la ndauh arah persuruhen Dibata, nggeluh ia i bas kerembaken ras Dibata. Kalak pentar mejingkat ras memelihara pengajaren i bas ketaatan si erbahanca pengajaren e tersuan dingen iterapkenna i bas dirina. Jadi pondasi si nteguh guna nggeluh i bas kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Bage pe Kolose 4 ayat 3. E me bagin pemindon Paulus segelahna perpulungen Kolose tetap muat bagin i bas notoken ia. Bage pe adi sioge i bas Kolose 4 ayat 3, enda e me kap pemindon Paulus segelahna perpulungen Kolose pe tetap muat bagin i bas notoken ia segelahna tetap ia ngasup nehken Berita Si Meriah i bas kerina situasi i bas kegeluhenna. Jadi kekelengen kami i bas Tuhan, subuk paksana mbue perbeben, mbue tantangen, bagi si idah i bas kegeluhen Paulus ipenjaraken pe ia. Enda tentu Paulus sangat butuh topangan doa i bas perpulungen nari, si la banci lang ialokenna sebagai motivasi dan penyemangat si ialokenna i bas perpulungen guna menyemangati pelayanen Paulus i bas ndahiken dahin Tuhan. Jadi erpalasken kata enda i bas wari Minggu enda, i bas kita notoken serayan Tuhan, Serayan pilihen Dibata, e me kapen Yesus selaku role model i bas pelayanen. I bas kerina pelayanen si enggo idahikenNa, labo erkiteken segelah ndatken popularitas arah manusia, tapi Yesus murni erkiteken kinitekenNa guna ndalanken dahin Dibata. Sekalak serayan Tuhan harus paham maka pelayanen si idahikenna e labo guna keuntungenna secara pribadi, labo guna ndatken pengakun kalak ras gelah ia eksklusif i bas kerina kegeluhen kalak, tapi jadi sekalak serayan Tuhan, enda me pendilo secara pribadi guna ilayakken Tuhan, itempatken guna ndahiken dahin Tuhan. E maka perpulungen kekelengen kami i bas kita notoken serayan Tuhan, rikut tema serayan pilihen Dibata. Jangan jadikan pilihan Tuhan itu menjadi pilihenta si bahan, karena pilihan Tuhan ipakekenNa kita sebagai media untuk menjalankan dan melaksanakan misiNa. Kesempaten jadi sekalak serayan Tuhan e meherga kal siakap ras meherga iakap Dibata. E maka fokus pelayanen kerina si ilakoken kita e me kapen tutus ngelai Tuhan, rela berkorban, ras pe bertanggung jawab ndahiken dahin pelayanen si enggo iampeken man banta kerina. Alu bage perpulungen pe la kalah pentingna muat bagin gelah serayan Tuhan e, baik pendeta, pertua, diaken si enggo ipilih i tengah-tengahndu, guna mpermakani perpulungen e, ergaken ras dukunglah ia i bas ndahiken dahinna, gelah ngasup ia tetap erkemalangen man Dibata i bas ndahiken dahinna selaku serayan pilihen Tuhan. Enda me kata Dibata si erbahanca kita tetap setia lako banci numpak-numpak serayanta i japa pe kita ringan dingen terpuji gelar Dibata i bas kai si ilakoken kita si terulin i adep-adepen Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami i bas keleng atendu, Tuhan, jadiken enda jadi penyemangat jiwa raga kami, baik serayanndu bage pe perpulungenndu tetap enda idalanken kami. Kebujuren Tuhan sebagai pergegeh, ras pe icidahken kami jati diri kami sebagai pengikut Kristus i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton si endesken kami man bandu. Amen.